Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 17 Septanm. Nou konmans avek gran tit. Lakour Konstitisyonnel in dir ki Lakour Siprenm ti napa pouvwar pour desid lo ka Legzekitiv kont Lezislativ, sa i konsernan sa regilasyon lo logmantasyon saler. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, osi byen ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal, in lans en lapel pour dimoun respekte travay ki komisyon pe fer. Lasanble Nasyonal pa'n aprouv prozedlwa lo referendum ki gouvernman ti'n propoze e propozisyon pour annan lartik dan Konstitisyon ki koz lo liminite en prezidan apre ki'n sorti dan lofis pa'n pase osi. E lo kote enternasyonal, Lakour Siprenm Britanik in konmans ekout en petisyon ki dir desizyon Premye Minis pour sispann Parlman ti ilegal. Nou al lo bann detay aprezan. Lakour Konstitisyonnel in dir ki Lakour Siprenm ti napa pouvwar pour desid lo ka Legzekitiv kont Lezislativ. Sa i Prezidan Danny Faure, son kapasite konman Minis pour Ladministrasyon Piblik, kont Nicholas Prea, dan son kapasite konman Speaker Lasanble Nasyonal. Sa i konsernan sa S.I., sa regilasyon lo logmantasyon saler. Lakour in vwar ki dan sa ka, menm si Lakour Siprenm i annan serten pouvwar, me dan sa enn sirkonstans, i pa pou kapab fer sa desizyon. Lakour Konstitisyonnel in vwar ki an term judicial review, Lasanble in fer son fonksyon, vi ki Lasanble i annan, i kapab vote avan 3 mwan anil en S.I. Dan en lot ka, touzour dan Lakour Konstitisyonnel e lo menm size, Lakour in rezet bann lobzeksyon reprezantan Lezislativ. Reprezantan Lezislativ pou bezwen donn soumisyon le 2 Oktob lo bann lobzeksyon ki Lakour in rezete. Lakour Konstitisyonnel pou prezan bezwen deside si aksyon Lasanble Nasyonal ti an akor avek Konstitisyon. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal i demann bann dimoun ki annan zot lopinyon pour fer lo sa ki pe pase devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon Nasyonal pour fer li dan en fason byen. I ti fer sa komanter avan ki Lasanble Nasyonal ti konmans son travay lazournen ozordi. Mon oule alor lans en lapel tre for pour kondann sa bann move demars pour degrad e denigre travay enportan sa komisyon, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal. Mon osi konpran ki nou tou nou annan nou lopinyon, nou pwennvi lo sa ki pe pase. E serten komanter ki mal pa pou aport nou dibyen. I byen ki nou demann nou pep pour swiv, pour et realis, pour obzerve ki pe pase, sa i normal. E pour et plis toleran. Sa, mon lans en lapel pour nou pep vin pli realistik e et pli toleran e annan plis respe pour travay enportan ki en tel komite, en tel komisyon in ganny demande pour fer. Mr Speaker, mon oule dir seryezman e dan en fason for, silvouple, pep Seselwa, nou pe fer en travay, sa komite pe fer en travay endepandan, en travay pour anmenn closure pour bann keksoz ki'n arive dan nou pei e pour fitir nou zenerasyon, pour fitir nou pei e nou pep. E alor, mon beg avek pep Seselwa, les sa komite fer son travay enportan. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal ti osi annan keksoz pour dir lo la, in dir ki zisteman i ti ganny sans koz avek Prezidan Danny Faure lo sa size par telefonn bomaten, in sizere ki tou i konmans dan Lasanble li menm. Mon ti ava demande premyerman ki nou Lasanble li menm, konpare avek sa ki'n pase semenn pase, nou aret fer okenn referans avek sa ki pase dan komisyon pour nou gognard okenn nou bann manm. E la mon, parey zot konnen, mon koz direkteman. Onorab Ferrari yer in devan komisyon e serten alegasyon ki ti'n ganny fer in ganny korize. E nou pou gannyen serten sa bann alegasyon. E mon osi tou mon papa in ganny akize, in ganny akize, e selman mon pa pou al fer plis tapaz lo sa, me nou zis bezwen koriz serten sa bann move apreansyon. Lo son kote, Vis Chairman Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon, Michael Green, i dir ki vreman malere pour serten dimoun zwe avek soufrans bann dimoun ki'n vin devan. I dir ki Komisyon osi i kondann sa bann kalite komanter. Komisyon i byen satisfe ki toulede kote, kote bann zafer gouvernman ek lopozisyon, nou zwenn ansanm pour kondann en keksoz ki nou krwar i regretab. Dimoun pa devret fer sa kalite komanter. Akoz sa komisyon i la pour anmenn linite, rekonsilyasyon. Bann dimoun ki'n vin devan, i bann dimoun ki'n soufer. Sel sans ki zot gannyen la pour zot kapab eksprim zot soufrans. E mon krwar i vreman malere ki en dimoun i a war li apropriye pour zwe avek soufrans en bann dimoun. E ozordi, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout ka Maxime Tirant. Msye Tirant in donn son temwannyaz lo lenzistis ki ti ariv li akoz i ti ganny akize konmkwa i ti ed group mersener ki ti atak pei an 1981. Maxime Tirant ti en drayver taksi a sa letan. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, i rakonte ki mannyer i ti ganny arete, ganny bate e ganny mete dan kaso akoz i ti ganny akize konmkwa i ti ed group mersener pour esey pran pei le 25 Novanm 1981. Sa lesey pour ranvers rezim a sa letan ti ganny dekouver kot erport enternasyonal, zis konman sa 50 mersener ti antre dan pei. Dapre lakizasyon, Msye Tirant ti'n anmenn enn sa bann mersener pour frap bann landrwa stratezik lo Mahé 15 zour avan sa latak. Pour Msye Tirant, i ti pe zis anmenn en kliyan pour fer letour pour vwar en pe landrwa avan ki i kit pei. Sa msye isi i dir mwan koumsa, i dir mwan anmenn li fer letour son bomaten 9 er. Me pandan i fer letour, nou pa'n koze, nou pa'n demann li konmsi ki i vin fer. Zis in dir mwan anmenn li fer letour, se tou, akoz ti annan en map Mahé, kot i kontan ale, pour montre zot kot i pli zoli, war. Mon'n debarke erport, i dir mwan mersi bokou. I pey mwan mon larzan. I dir ou son non? Non. Ni son non i pa'n dir ou? Non, non. Mon pa'n demann li son non osi. I pa'n dir mwan pour dir li en mersener ki mon'n anmenn li. Dan son temwannyaz, Msye Tirant i dir ki en pe letan apre, i ti ganny arete avek lapolis, ganny anrase son license e ganny mete dan kaso pour 3 mwan. I dir ki ti osi ganny bate avek ledo fizi pour fors li koze. Me vi ki i pa ti konn nanryen, i pa ti kapab dir nanryen. Msye Tirant i dir ki ti ganny persekite e menm ganny met anba sirveyans kot son lakour apre ki ti ganny large. Alor, i ti pran lo li menm pour kit pei. Akoz zot pe mars deryer mwan, mon santi mon bezwen sorti isi. Parski pou kapab bliy mwan, donn mwan lape, les mwan, war. Mon lib, les mwan lib. Msye Tirant i dir ki ti retourn isi pour ki son later ek lakaz pa ganny pran, e letan i ti retournen, i ti osi ganny viktimize, kot i ti difisil pour li ganny en plas travay, e dernyen ler i ti pe fer kours pick-up. Mwan, mon pare pour pardonnen, napa problenm, mon pa pou lager ek personn. I'm forget it. Pa pou mazin li ankor dan mon latet. E lo sa not, Komisyon ti profite pour relans lapel pour okenn dimoun ki annan en konplent ouswa en ka, pour pa ezite pour kontakte sa Komisyon atraver bann diferan kontak ki kapab ganny trouve lo son website. E lo kote Lasanble Nasyonal, zot pa'n aprouv prozedlwa lo referendum ki gouvernman ti'n propoze. Bann manm parti United Seychelles ki ti prezan ti vot an faver, eksepte manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, ki pa ti vot ni pour ni kont, e manm LDS ki ti prezan ti vot kont. Lasanble ti konmans deba lo sa prozedlwa 2 mwan pase. Letan bann manm Lasanble ti termin deba, le 17 Zilyet, Vis Prezidan Vincent Meriton, ki ti prezant prozedlwa, ti demann en pti pe plis letan pour konsider bann propozisyon ki manm ti'n fer dan zot lentervansyon, osi byen ki Bills Committee ti'n fer. E la apremidi, dan son rezime, Vis Prezidan Meriton ti prezant bann amannman ki gouvernman in aksepte pour fer dan sa prozedlwa. pandan mon entervansyon kritik, sete ki Speaker i dwatet kapab refer en size ou propozisyon ki Lasanble in vot lo la direkteman avek Komisyon Elektoral pour en referendum, olye refer sa size avek Prezidan Larepiblik. Gouvernman pe propoze dan en tel sirkonstans, nenport ki size ou propozisyon konstitisyonnel oubyen ordiner a refer direkteman avek Komisyon Elektoral san bezwen pas atraver Prezidan. Bann Manm Onorab ti osi santi ki ti tre difisil pour en petition organizer ganny 35% voter pour siny en petisyon pour en referendum lo en size ou propozisyon konstitisyonnel oubyen ordiner. Gouvernman pe propoze redwir sa poursantaz pour vin pa mwens ki 25%. Mr Speaker, i ti osi en konsern ki bann Manm Onorab ki sa Prozedlwa pe donn tro bokou pouvwar Prezidan Larepiblik pour deside si en size ou propozisyon ordiner dan en petisyon prezante par linisyativ popiler i dwatet ganny refer avek Komisyon Elektoral pour en referendum. Bann entervenan ti propoze ki Prezidan i dwatet egzers sa pouvwar an konsiltasyon avek en lot antite. Bann Manm Onorab ti propoz detrwa. Apre gran refleksyon, Gouvernman pe propoze ki Prezidan a pran en tel desizyon an konsiltasyon avek Ombudsman, an vi rol ki Ombudsman i zwe an zeneral, savedir pour protez lentere sitwayen vizavi aktivite Gouvernman. Mr Speaker, Gouvernman in dakor avek propozisyon ki poursantaz vot pour en referendum ordiner i pa mwens ki en mazorite vot valab dan en referendum, savedir plis ki 50%. Mr Speaker, ti annan osi en propozisyon ki'n ganny fer ki Prezidan pou bezwen azir pour call en referendum atraver Electoral Commission dan trwa ka. Enn, ler Lasanble Nasyonal in vot lo en size, ler Lasanble Nasyonal in vot kont en lalwa, oubyen ler Electoral Commission in dir ki en petisyon in zwenn tou bann kriter ki demande. E touzour dan sesyon Lasanble Nasyonal ozordi, propozisyon pour amann lartik 59(2) dan Konstitisyon ki koz lo liminite en Prezidan apre ki in sorti dan lofis pa'n pase. Sa lartik i dir ki dimoun ki oule anmenn okenn ka legal kont en Prezidan, i devret fer li dan dele letan 3 an apre ki in sorti dan lofis konman Prezidan. Manm proporsyonnel LDS, Flory Larue, ti pe propoze ki prensip egalite devan lalwa i ganny aplike pour tou dimoun, enkli en ansyen Prezidan. Mon ti a kontan montre ki nou'n evolye, nou'n sanze serten lalwa pour met serten dimoun ki ti annan privilez lo menm kad legal ki tou lezot sitwayen. Mr Speaker, mon ti a kontan pran sa loportinite alor pour mon demande ki tou bann Manm dan sa Lasanble i siport sa amannman dan nou Konstitisyon, akoz nou pou bezwen de tyer Manm pour vote pour nou kapab anmenn sa sanzman e fer ki nou Konstitisyon, ki nou, nou'n swear en oath lo la, i modernize e i reprezant Sesel konman en pei modern e i montre nou sa direksyon ki nou, nou anvi ale. Pour fer lamannman dan Konstitisyon, i neseser de tyer vot bann Manm, me ozordi 18 Manm, tou Manm LDS ki ti prezan e osi Manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, ti vot an faver. Air France pe rekonmans son bann vol ant Sesel ek Lafrans an Novanm. Se anbasader Franse ki pe sorti dan sa pos, Anbasader Lionel Majesté Larouille, ki'n dir sa apre ki ti'n fer en vizit adye kot Prezidan Danny Faure kot State House bomaten. Anbasader Majesté Larouille in dekrir sa letan ki in anbasader Lafrans isi, sa 4 an edmi, konman en sikse e i dir ki Lafrans pou kontinyen envestir dan bann proze Sesel, par egzanp lagrandisman Por Victoria. En lot son lakonplisman se ki Air France i repran son bann vol isi. Nous allons, dans un mois et demi, rouvrir la ligne directe aérienne sur Air France entre Paris et Mahé. Ça, c'est aussi un gros travail, mais je suis particulièrement content, au moment de mon départ, de pouvoir annoncer que Les Français viendront ici en vol direct sur le pavillon Air France et les Seychellois pourront aller faire leur shopping ou leurs courses à Paris aussi. Et je reviendrai d'ailleurs à l'invitation d'Air France sur le vol inaugural, le premier vol inaugural qui aura lieu le 31 octobre, 1er novembre, ici. Nouvo anbasader Vietnam pour Sesel, Msye Le Huu Huang, i dir ki i swete ki Sesel i vin sa mwayen ki bann pei dan larezyon i ganny akse avek bann prodwi sorti Vietnam. I ti dir sa apre ki i ti'n koz avek Prezidan Faure bomaten kot State House, kot i ti prezant son bann dokiman akreditasyon. Msye Huang in remersye Prezidan Faure pour sipor ki Sesel ti donn Vietnam pour vin en manm dan Konsey Sekirite Nasyon Ini. Biro sa anbasader baze Mozanbik e i pou osi reprezant Moris e Madagaskar. Msye Huang in envit Prezidan Faure ek son bann minis pour vin Vietnam avek bi pour ranforsi relasyon ant le de pei, sirtou dan domenn komers. We hope that we can raise a better understanding of the potentials of the two countries. And by meeting the Vietnamese counterparts, the Seychelles leaders and ministers and the enterprises will understand that Vietnam is the big market now, the market of more than 96 million populations. And we are opening up our countries to the world outside. And as a big market of Vietnam, we want to bring and develop more trading relationships with our counterparty in Seychelles. And we hope that Seychelles can be a bridge for us so that the commodities, the goods, the products made in Vietnam can enter Seychelles and through that to the regional markets. En lot anbasader ki'n prezant son dokiman avek Prezidan Faure ozordi se anbasader palestinyen, Msye Hamdi Mansour Abouali, in koz avek Prezidan Faure lo drwa bann Palestinyen ek sipor ki Sesel pou donn Palestin pour ki i vin en leta endepandan. E sa ti parmi lezot size zot in diskite. Lofis Msye Mansour Abouali pou baze Dar es Salaam, Latanzani. Sesel in travay avek Lapalestin pour plis ki 39 an. Msye Mansour Abouali in dir i pou kontinyen ranforsi bann lagreman ki Sesel i annan avek son pei dan domenn lagrikiltir ek lasante. This time we had agreements that some of it has been implemented and some of it has been delayed due to the situation in Palestine or the difficulties. But now we are going back to reinforce these agreements, especially in the areas of agribusiness. We will work on the areas of health. We are working on the areas of training and on know-how transfer to Seychelles within the limited resources of Palestine and within the agreement of the mutual benefit of those areas that we have to decide together. E Prezidan in osi zwenn Kelsey Gill, sa etidyan ki'n ganny sans pour al lo en vwayaz rar dan rezyon Arktik. Kelsey dir in koz avek Prezidan lo bann konsern ki bann zenn i annan lo sanzman klima e son bann lobzektif pour lavenir. I dir ki in ganny bann bon konsey avek Prezidan. Mon'n koz en pe lo mon leksperyans ler mon ti al sa ekspedisyon dan Arktik. Mon'n osi koz en pe lo ki mannyer mon'n fer pour ariv laba. Nou'n osi koz lo mon letid, mon fek konmans liniversite. So, nou'n koz en pe lo sa, and in dir mwan, in donn mwan de trwa bon advice pour mon kontinyen reste serye and take things one step at a time. Mon'n osi partaz en pe mon bann konsern, akoz in dir mwan i pe al Climate Summit. So, in anvi konnen ki bann konsern zenn i annan. So, mon'n share sa avek li. Size ki pe afekte sekirite pasyan e solisyon ver sa problenm i size ki ti ganny diskite pandan en senpozyonm en demi zournen pour komemor premye lazournen mondyal lo sekirite pasyan. Sa rankont ti asiste par bann travayer swen lasante, zofisye ki fer polisi e lezot ki konserne avek sekirite pasyan. Sa rankont ti fer anba tenm Koze an regar sekirite pasyan. An se moman, ler en pasyan i al kot en sant lasante, ki swa piblik oubyen prive, i ekspekte ganny bon servis ki pou redonn li son lasante. Me parey i arive dan bokou pei atraver lemonn, i annan plizyer ka kot bann pasyan i fer fas avek bann lensidan ki met zot lavi an danze. Sa i kapab kot i annan fot dan dyagnostik, zot in sibi en ka ki pa ti devret fer, ganny lenfeksyon avek lezot pasyan letan zot dan servis lasante, oubyen ganny latizann ki pa ti pour zot. Dan laplipar ka, serten sa bann lensidan i koze par mank latansyon, neglizans, par lenkonpetans, mank striktir an plas, oubyen prosedir. Zisteman, sa bann lensidan ki pe afekte pasyan pe ganny aborde par diferan seksyon dan lasante e osi lezot ki konsernen avek sekirite bann pasyan atraver en senpozyonm pour komemor premye lazournen sekirite pasyan. Slogan pour sa lazournen i Koze an regar sekirite pasyan. Sekirite pasyan i en keksoz ki pour nou tou nou devret transparan avek. E la en fason pour nou kapab aprann ki mannyer nou pou adres bann ka. I en fason pour nou aprann ki bor nou pe, ki bann defi nou annan e ki mannyer nou pou kapab aranze. Konsernan bann sitiasyon kot dimoun i konplent e ki dokter i souvandfwa tarde refer zot avek spesyalis ler zot sitiasyon i grav e kot zot dir zot pa'n ganny sa swen e latansyon neseser, Dokter Louange i dir sa i en sitiasyon ki zot pe adrese. Nou pe get li an globalman. Akoz si enn nou staff ki'n manke fer en keksoz, e sa i pou ganny detekte par en lot dan sa sant. So, sa bann mezir ki nou pe met an plas, wi, ankor annan, parey ou'n fer monte, i annan still bann challenges ki nou pe kontinyen gete e kontinyen adres bann gap. Enn bann keksoz osi ki pour improve sa i en digital information system ki nou'n fini plan, nou vize fer, met li an mars, de ki nou ganny approval through, akoz li i vin konman Health Information System. Dan son prezantasyon lo regilasyon sekirite pasyan pour en meyer lasante, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti fer remarke ki annan plizyer regilasyon an plas ki tous fanmsaz e ners, dantis, profesyonnel lasante, Lotorite Lasante Piblik, pour fer sir ki zot mentenir pli o standar posib dan zot travay. I dir ler i annan alegasyon ki sa bann travayer i pa'n fer byen zot louvraz, i annan en lanket ki fer e aksyon apropriye ki ganny pran. Dokter Louange i elabor plis lo la. Si sa dokter in fer en keksoz mal, nou premyerman investigate sa ka. E letan nou investigate, nou ganny lopinyon sa dokter, nou ganny lopinyon staff ki ti involve, nou ganny lopinyon pasyan. Sa i ganny investigated internally. Prezan, si nou'n vwar ki sa dokter ki'n fer en fot, e la nou raport li avek council. I rar pour en dokter ganny pouse, me mon okouran ki, e mon konnen ki annan dokter oubyen dantis ki'n, zot rezistrasyon in ganny retain, zot in ganny tire lo registration, e zot pa'n kapab practice, e zot in ganny bann rekomandasyon ki mannyer zot pou fer pour zot a re-antre dan register. Wi, in deza annan bann sitiasyon grav, me mon pa rapel en sitiasyon ki bor en dokter in ganny pouse, in ganny retire konpletman lo register resaman. Lazans Swen Lasante i osi dir ki zot in ganny plizyer ka kot piblik in met gouvernman an kour pour demann konpansasyon finansyel kot sekirite pasyan in ganny menase. Dokter Louange i dir dan laplipar ka, zot rezoud sa bann ka an deor lakour. Nou'n ganny en bon pe ka. Nou pe ganny nou apepre dan en 10 a 20 ka par lannen. I depan. I annan lannen ki annan plis, i annan lannen ki mwens. Prezidan Danny Faure in ofisyelman lans selebrasyon pour mark 250 an depi ki premye group dimoun ti vin etabli zot Sesel. Prezidan Faure ti fer sa dan en seremoni tar apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal dan prezans Minis Dezinyen, Speaker Lasanble Nasyonal, dirizan lopozisyon ek dirizan zafer gouvernman, plizyer minis, manm kor diplomatik parmi lezot envite. Pandan sa seremoni, ti annan plizyer performans par bann zenn ki ti pe montre diferan letap transformasyon lavil Victoria. Selebrasyon pou konmanse mwan prosen e pou ale ziska lannen prosenn an Out, ki pou fer egzakteman 250 an depi ki sa premye group dimoun ti ariv Sesel. Depite Chairman komite ki pe organiz bann selebrasyon in dir ki tou bann sekter pou ganny enplike, sa i konpri sekter prive, bann departman gouvernman e bann group o nivo bann distrik. Msye Emmanuel Dauphin in dir ki komite i donn son langazman ki zot pou kapab fer sa bann selebrasyon pour sa en an ki pe vini. Nou anvi fer li pandan en an, akoz nou le servi sa loportinite ki nou gannyen pour selebre 250 an konman sa katalis pour nou anmenn lepep Seselwa ansanm e fer zot fyer ki zot Seselwa, akoz sa pei pe pas atraver bokou an se moman, e pour nou sa se le moman pour nou inifye nou konman en pep e bliy tou nou diferans. Wi, nou pou delivre en an aktivite apartir mwan prosen. E sa seremoni pou pase lo SBC 2 demen swar apartir 7 er. Ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel, me avan sa nou revwar bann gran tit. Lakour Konstitisyonnel in dir ki Lakour Siprenm ti napa pouvwar pour desid lo ka Legzekitiv kont Lezislativ, sa i konsernan sa regilasyon lo logmantasyon saler. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal, osi byen ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, in lans en lapel pour dimoun respekte travay ki komisyon pe fer. Lasanble Nasyonal pa'n aprouv prozedlwa lo referendum ki gouvernman ti'n propoze e propozisyon pour amann lartik dan Konstitisyon ki koz lo liminite en prezidan apre ki'n sorti dan lofis pa'n pase. E Lakour Siprenm Britanik in konmans ekout en petisyon ki dir desizyon Premye Minis pour sispann Parlman ti ilegal. Vwala, avek sa nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.